Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuj yog tias tuaj pem dej zaub nyuj na yom. Saib na, tuaj pem dej zaub nyuj, qhov dab nyog liag zoo no xwb yom. Txom nyem tag zog li tab sis mas lam tuaj pem dej zaub nyuj na yom. Hnub no tsis zoo nraug kiag na, kuj ib hnub nkaus ces zoo li tsis tshua zoo nraug thiab, zoo li dab dab ntseg na yom. Tab sis nej txhob xav cas yom, los nrog kuv saib ua ke. Hais tias hnub no kuv tuaj pem dej zaub nyuj na, cua loj loj tas zog na yom. Tam sim no thaj tsam li ntawm yuav txog 4 moos lawm na. Saib na, lub hnub twb nyob puag tim mus ntwj tim no thiab na. Twb ci ci hnub puag tim no tuaj yom, nej twb pom yom. Kuv ces tuaj hlais zaub nyuj no na. Peb cov nyob no na yom, peb nyob no ces yog zaub nyuj tag nrho. Saib na, ib pliag saum no kuv yuav tso nej saib yom. Ib pliag nyob rau tsaus ntuj no, hnub no yog vas thib 6 yom, lub 9 hli ntuj xyoo 2021. Saib na, kuv hlais tau zaub nyuj me ntsis ces tej zaum ib pliag kuv txog kuv yuav tso rau nej saib na yom. Nej pab tiv tam thiab kom like kom share rau saum kuv tus YouTube yom. Kawm tag mus xya rov qab los mus ua teb, tej phooj ywg ces luag tej niam txiv muaj nyiaj, luag muaj khoom kiag los luag niam txiv txhawb tau. Kuv neej poob tag ces kawg rov los tuav koj hlau, yus lub hom phiaj xav yog tub kawm mab hav. Tiam sis txhua yam tsis zoo li lub siab xav, plam tag txhua yam. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws yom. Ntawm no yog ntawm peb lub zos na. Saib na, tej roob hav tim no kho siab tiag tiag na. Tej yog roob hav no ces ua li kho siab sim neej, sab no pais rau sab Pheej Xam Xoom, yog yuav nce pem rau sab Xeev Khuam na yom, sab Xeev Khuam pem, Phoos Xab Vam Xeev Khuam pem, los mus no rau puag nram peb lub qab zos na. Koj no puag tim cov qhuav dawb dawb puag tim cov roob ntsuab tim ces yog pais sab no qhov na. Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj hlais zaub nyuj ces caij tsheb tuaj thiab ze ze ntawm zos thiab xwb yom, nyob ntawm ze ze xwb tab sis mas xub ib mas caij lub liab liab yom, tab sis xub no ces caij lub xiav xiav. Xub ib mas caij lub Honda liab liab tab sis mas xub no ces caij lub xiav xiav yom. Yog nws tias tus aib no yom, tus aib nws pais Vias Cas lawm ces nws yuav pais rau sab Kaus Lim yom, pais txawv teb chaws ces nws kuj yog tias nqa los yog tias caij nws lub tsheb los tso cia na yom. Nws mus nyob hoom xwb ces nws mus tsis tau tsheb ces caij los cia na. Ces hnub no ces ob lub ces ib leeg tsav ces lub twg los tau. Saib na, hnub no tuaj hlais zaub nyuj na, hlais puag tom tej tom no los twb tuaj muab hlais hlais zoo li twb ib nyuag meej zog thiab yom. Saib na, hnub no ces yuav tuaj txuas hlais tog tom ntej tom no na. Hlais txij qhov no no rau tom cov siab siab puag tom no yom. Ib pliag hlais laib ces yuav muab coj los ntim hauv hnab ces yuav thauj mus tsev. Lub neej no puag ob tug nyuj mas thiaj txawj kho siab tiag tiag na, yus ib leeg xwb mas ua li hais sab tiag tiag li. Tab mas yus sab sab thiab lwm hnub ces zoo li yus ho tau tau nyiaj thiab no los kuj yog yam thiab yom. Yog tsis yog tias qhuam qhuam peb cov pub nyuj tab sis mas lam pub tab sis lwm hnub ho lam tau yam thiab. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj na, hnub yuav poob qho lawm tiag tiag na. Saib na, lub hnub yuav poob qho lawm tiag tiag, kho siab tshaj plaws li. Pom qab hais li cas li na. Tam sim no ces los ntim zaub nyuj rau peb saib na. Ntim puag tom pas tas los, tab sis mas txog tsam no ces mam li rov qab laij los ntim yom. Tus phauj thiab tus yawg laus nkawd puag tom teb na. Ces Tam sim no los ntim ces yuav mus tsev na, nqhis nqhis tas zog. Tsam no nyuj twb nqhis tshaib plab thiab. Saib na, koj twb yog tub tus nyuj tus twm yam kuv ces los saib na. Lub ntuj twb yuav poob qho los yus ces txawm rau siab ntso dua ib nyuj thiab tas zaj tas zog li. Koj twb tsis ua li cas thiab, yus twb tas zaj tas zog los txog thaum muaj yus yeej tau nyiaj ho lawv yeej kav ntsia yus suav ib yam na. Nyob zoo na, tam sim no ces lub hnub twb poob qho liab plis pem tim no yom. Ces ntawm no kuj yog peb lub zej lub zos yam thiab. Hoo Hiav kuj nyob tsis deb sab saum no na yom, sab saum no na. Pais no pem no yom, pais txoj kev ntawm tus ncej fais dawb dawb tom ntej no. Nws ncaj ncaj ntawd na yom. Ok, ces hlawv lawv zaub nyoos na, ces kuv yuav npaj mus tsev lawm na. Ib leeg thiab xwb tab sis mas hlawv plawv zos xwb los yog puag pem hauv zos los kuj yog ib yam thiab yom. Ces yuav npaj siab mus tsev lawm na. Tuaj hlawv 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 lawv zaub nyuj yom, hlawv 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 lawv zaub nyuj ces hnub twb poob lawm. Saib na, ib hnab tsaj xwb yom. Kuj sab sab kawg nkaus li thiab os peb cov. Tus nyuj no ces yeej tsis hais leej twg yom, yeej sab yam nkawd nkaus. Yuav mus qhov lub ncauj kev no los na. Saib na, mus txog tsev muaj li cas mam li qhia nej saib yom. Tsuav rau nyuj noj qab li cas mam qhia nej na. Nyuj noj qab li cas mam qhia nej na yom.